monde. Aujourd'hui, je vais vous présenter une semi-remorque de frigo derrière moi. On va approcher comme ce que vous avez vu. Ça, c'est le essieu très populaire en Chine, la marque Fuhua, qui est à la première place en Chine, avec le pilote de 12R4 29.5 et de 100 chambres. Et ça, c'est le bétail de la marque Yost. Ça, c'est très populaire. Sauf ça, il y a aussi le pivot à tirer. C'est la même marque Yost. Donc, les deux marques Yost qui peuvent bien travailler, qui peuvent bien supporter le travail de semi-remorque. Ça, c'est le refroidisseur de la marque africaine Harrier, qui est très populaire. Maintenant, ce que vous avez vu, ça, c'est la modèle 7300. Ça, c'est une refroidisseur indépendante qui peut travailler de façon durable. Maintenant, laissez-moi entrer à l'intérieur de boîte. On va bien voir qu'est-ce qu'il y a dedans. Donc maintenant, je suis à l'intérieur de la boîte. Comme vous voyez, à l'intérieur, le plancher en bas avec épaisseur 125 mm. Et puis, le plancher à côté, pendant les deux côtés, ça fait 85 mm. Et puis le plafond en haut, c'est aussi de 85 mm. Vous avez vu, ça c'est une porte à côté. C'est-à-dire qu'on peut l'ouvrir et puis fermer à tout moment. Donc au moment de transport, si vous voulez décharger quelque chose, donc vous n'avez qu'à ouvrir la porte à côté. En bas, comme vous l'avez vu, ça c'est le plancher, mais en quelque forme spéciale. Ce que je vais vous montrer, ça c'est les feuilles aération. C'est-à-dire que l'air froid qui peut circuler à travers les trucs comme ça, donc qui peut bien faciliter la circulation de l'air froid.